Statistik i montre ki depi 1987 ziska 2021, Minister Lasante in rikord en pti pe plis ki 12,000 ka HIV sida. Ladan plis ki 200 in mor, serten in kit pei, e plis ki 900 pe viv avek HIV. Apard bann statistik, ki realite HIV sida ozordi? Nou konn plis atraver interview e konversasyon avek dimoun ki'n enplike pour dyagnoz, trete e defann drwa bann seropozitiv e osi bann dimoun ki'n devlop sida pandan sa dernyen 35 an. HIV i sa viris ki enfekte lekor en dimoun e si sa dimoun pa swiv tretman byen, i fer li difisil pour lager kont lezot maladi, i devlop sida e i kapab mor. Premye ka HIV ti ganny rikorde isi Sesel an 1987. CDCU, Unit pour Tretman Maladi Transmisib, ti responsab pour fer bann tes. Group ki nou ti fer depistaz avek, se bann group ki ti vilnerab, bann group manman, bann dimoun ki ti pe attend CDCU, e of course, bann dimoun osi ki ti anvi vin fer. A sa moman, nou ti napa gran keksoz dan nou lanmen nou. Nou ti annan plito ledikasyon, en pe. Nou pa ti ankor war personn avek AIDS until 1991. A sa lepok, tou keksoz konmsi ti en pti pe anba tapi, si ou kapab dir, en. Nou pa ti annan drwa koz lo la. Menm dan nou unit, nou pa ti annan drwa share otan lenformasyon. Ler nou ti fer tes disan pour anvoy laboratwar, nou ti met anba en nimero. Nou ti fer en kod ki zis CDCU ki ti pou kapab tir sa kod e konnen lekel sa dimoun. Nou ti then ale fer counselling, kot en kantite sipor ti antre ladan. E at times, ou a krwar nou ti pe donn sa dimoun a bit of a death sentence. Nou pa ti kapab fer viral load, nou ti napa tretman, konmsi nou ti pe zis depiste e ede. Mon rapel en lensidan byen kler kot mon ti bezwen al dir en manman maternite ki pa annan drwa donn tete son baba. E that was en zoli moman pour li, ki mwan mon ti pe anmenn en vilen nouvel pour li. So, o komansman nou pa ti dir medya, nou ti fer kantite bann ledikasyon pour medya, me nou pa ti dir pour dir nou annan HIV cases until later. Premye ka sida ti raporte Lanmerik an 1981. Bann syantis enternasyonal, sirtou Lanmerik, ti annan krwayans ki HIV ti pe repann parmi bann omoseksyel zonm. Byen vit apre, zot ti remarke ki dan bann landrwa parey Lafrik, par egzanp, la, i pa ti vreman parmi zis kominote omoseksyel ki dimoun ti pe ganny sida oubyen enfekte avek VIH, se ti parmi bann eteroseksyel osi. Sa i vedir Lafrik, li, ti ofer sa lot senaryo ki ti diferan avek sa ki ti en pti pe dominan Letazini sa moman. Epi ofiramezir, ou dekouver, par egzanp, ki en manman i kapab transmet viris sida avek son pti baba atraver ler i pe donn dile, atraver transfizyon disan osi, ti en lot fason. E sa moman la, dimoun ti ankor pe demann kestyon, ki bann lezot fason ankor petet ki dimoun i kapab atrap sida? I annan ki ti per ki si en moustik i pik en dimoun, apre sa moustik i vini apoz en lot dimoun, i pik sa lot dimoun, petet sida i kapab transmet koumsa. Byensir, sa nou konnen aprezan ki i pa leka, moustik pa transmet viris sida. Me ti annan tou sa bann spekilasyon, tou sa bann lafreyer. Apre ki ti annan enn de reportaz lo sida, VIH dan lemonn, Letazini, Lerop, Lafrik, nou ti ganny lord, lenstriksyon pour pa koze lo sida pandan en bon pe letan. E mwan, mon rapel, mon ti pran lo mwan menm, ler mon ti realize pour dir sa bann lenstriksyon, fason ki zot in formil li, si mon swiv li konmsi literalman, ti pou vedir pa koz lo sida isi Sesel. Ler mon annan sa trou dan bann regleman, mon kontinyen met bann reportaz lo sida enternasyonal. Akoz ti pou fasil pour mwan vire dir, be, zot in dir nou pa koz lo sida Sesel, zanmen zot in dir nou pa koz lo enternasyonal. Me anmenmtan, mon pa ti tro fer li, parski si mon ti fer li tro bokou osi, zot ti pou remarke, tanzantan dan nouvel, dan bann diferan progranm ki nou ti fer, mwan epi mon bann koleg, nou ti glis en pti reportaz lo sida dan lemonn, lo nivo enternasyonal. Me ti nou fason pour nou koz lo la en pe, pour les bann dimoun konnen pour dir annan sa, e fodre atansyon. Epi la, apartir moman ki finalman Minis Ralph Adam, ki ti Minis Lasante sa lepok, an 87, ti admet ki nou'n annan premye ka, la apre sa, nou ti bezwen, bann lotorite ti bezwen aksepte ki nou koz lo la isi Sesel osi. Sa sekre nepli en sekre, seks in vin danzere, sida pe anvair nou, annou esey eparny nou lavi. Fer en pti pa pli devan, nou anvi atrap ou lanmen, pour rekonfort ou en pe, malgre ou'n ganny afekte, ou pou touzour ganny aksepte. Mon premye ka kot mwan mon ti vin devan, zis son lannmen, ti annan dimoun ki ti refize pour asiz obor mwan dan bis, ki ti prefere kwens li dan kwen, akoz mwan en dimoun ki seropozitiv. Plis ki 23 an pase, Reginald Hoareau ti piblikman admet ki i seropozitiv, e sa ti pandan kanpanny pour sansibiliz popilasyon lo stigmatizasyon ek diskriminasyon kont bann dimoun ki teste pozitiv pour HIV. Ozordi, tou dimoun i konnen ki savedir HIV, tou dimoun i konnen ki savedir sida, e tou dimoun i konnen ki mannyer i ganny spread. Me sa bout stigma ek diskriminasyon ankor annan bokou pour nou fer lo la. Par egzanp, mon a donn ou bann legzanp. Dan travay, ti annan dimoun ki ti pase pour anmas son tas, pour mwan pa dan tas, menm tas avek li. Mon ti dan latroup nasyonal konman en danser, mon ankor annan bann dokiman, bann sertifika, tou sa ki mon kapab montre zot, kot mon ti bezwen drop out. Akoz dimoun, akoz partner pa ti santi zot konfortab pour danse avek mwan. Ler mon ti fer sa pa pour vin devan, mon ti ganny war mwan met lo depar volonter, me pourtan zot ti gard en dimoun ki mon ti pe train pour fer menm louvraz ki mon ti pe fer. So, i kler, ou konnen, zot pa'n pous ou lo baz sa, me selman letan ou gete pour ki rezon ou'n ganny met deor, ou war pour dir ti annan pour fer avek sa. E sirtou sa bann letan mon ti pe travel bokou avek Minister Lasante dan son bann kanpanny, tou sa. Be apre, from there, mon'n ganny bokou difikilte pour ganny travay. Ozordi, Reginald i travay pour li menm, i fer bann po fler ki i vann, e i osi annan en kontra netwayaz avek Lazans Zesyon Salte. Menm parfwa ler ou anmenn en dimoun travay ek mwan dan transpor, pour al fer en travay lo site, ou war i pe dir ou fer monte vit, tansyon dimoun i war mwan ek ou dan transpor. You see? Ou bezwen, ouswa i ava asiz deryer dan tinted pour personn pa war li. Konmsi pour mwan, sa bann keksoz i sad, parski mwan imen parey tou dimoun. Ler ou pe ganny trete dan bann fason koumsa, i hurt en kantite. In ariv moman, i annan en ta moman kot mon'n mazin swiside, i annan moman kot mon pa ti Sesel, me mon ti lo balkon pour sot anba pour swisid mon lekor. Kot erezman en dimoun ti sov mon lavi, ki ziska ozordi mon rekonesan pour sa. Be tousala se gras a lafason ki dimoun in tret ou dan lasosyete ki'n fer mwan ariv lo sa pwen. Me selman toultan mon dir mersi Senyer ki mon pa'n fer li. E ozordi mon sey mon mye pour mon stay focus. E nou annan bokou dimoun ki enfekte, ki pe travay dan tou kous lasosyete. Me diferans se personn pa konn zot. Ler dimoun i konn ou piblikman, i diferan avek ler dimoun pa konn ou. Se pour sa rezon ki mwan, fransman, mon dekouraz dimoun pour fer ankor sa ki mwan mon'n fer, pour vin piblikman, pour vin dir, pour dir zot enfekte. Fodre ou for pour fer sa. HASO, HIV AIDS Support Organization, ti premye lorganizasyon sosyete sivil pour lans bann progranm ledikasyon e sansibilizasyon vizavi HIV sida, e pour osi ede defann drwa bann dimoun ki ti pli a risk ganny HIV. Lamazorite dimoun ki ganny HIV, zot ti pe travay, zot kontinyen travay zot. Me kot in sorti sa tandans ki ler dimoun pe apply en job, i annan serten travay, i demann ou pour fer tes HIV. OK, dan sa lenstitisyon kot dimoun in apply sa job la, manke i annan dimoun pe travay ek HIV. Menm zot pou demann ou. Prezan dimoun li i bezwen konnen li si HIV pozitiv, ki i pou fer? I pa pou fer en tes li. Akoz i konnen pour dir i HIV pozitiv, i pou fer son tes, ou pou konnen, ou pou dir li non. Akoz in arive sa, kot in fer tes, in vini, in anmennen rezilta, Non, zot pa'n pran li dan louvraz. Apre, i ti annan en zafer loan. Kot ou demann en loan, labank i dir ou, fodre ou al kot lasirans. I dir lasirans, lasirans laba i dir ou fodre ou fer HIV test. Me selman ou konnen pour dir la kantite dimoun ki'n pran loan ek labank, kantite larzan, i HIV pozitif. Konmsi mon pa konnen ki mannyer nou pou fer pour tir sa konsep parmi sa bann dimoun, akoz trwa kar ditan bann dimoun ki pe practice sa, se bann dimoun ki well versed, ki edike, ou pa kapab dir zot pe fer sa akoz zot napa konesans, zot annan full konesans, be i zis pir diskriminasyon. Ler drog ti konmans antre, ki dimoun ti pe pike, i kler si ou pou get statistik sa bann letan, ti monte lakantite dimoun ki ti pe mor avek sida, akoz ti pe ganny transmet par zegwi, zegwi sal. Nou ti nobou demann bann dimoun ki fer polisi pour fer lalwa pour pran kont. Nou ti fer en gran meeting, en workshop si ou oule avek tou manm Lasanble sa letan. Nou ti envit zot laba, Wharf, nou ti koz ek zot lo la, e alafen di zour, ti sorti sa Misuse of Drug Act. Apre, ler HIV ti konmanse, toultan ti target bann MSM. Be sa bann MSM sa ki ti gou travay ek zot, zot ti ekoute. Apre zot donn nou non zot bann kontak, akoz zot ti anvi zot bann kontak, ou screen zot bann kontak. Prezan nou ti liaise avek enn de zot ki nou ti dir, be ki mannyer nou kapab fer bann keksoz, akoz pa ti le gete MSM. Deryer nou travay ek zot, nou'n asize, nou'n diskite, e nou'n nobou pouse, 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 ziska ozordi, i annan en lorganizasyon ki'n ganny rekonnet legalman, LGBTIQ, zot la, zot pe egziste. Letan nou dir sex workers, dimoun i krwar sex workers, sa ki nou dir top up dan semen. Non, pa li sa. Sex workers, se i annan en kantite, en kantite. Tou sort kalite klas. Ou konmans depi bann ki dan semen, ziska bann ki dan elikopter, bann ki dan avyon, partou. Savedir, letan nou pe koz lasosyasyon, i lib, nenport ki dimoun i lib pour li kapab antre dan lasosyasyon. Pa nou ki fer. Nou, nou ede, nou ti a kontan, ti a fer provizyon pour zot kapab fer. Akoz nou, nou pa la pour nou fer lasosyasyon. Si konmela demen i sorti en polisi ki dir, be oke, nou pe fer lalwa e lapolisi, keksoz ki bann dimoun ki santi zot konman sex workers, i kapab fer parey LGBTI in fer. Prezan bann dimoun, zot ki volontye pour antre, pour join lasosyasyon, parey nenport ki join lasosyasyon. Be la, si ou pou get rezilta, ou pou war se bann dimoun, mon dir sa, heterosexual, normal, ki la, nou pa met zot dan okenn kategori, se zot ki lakantite. Ou konpran? Savedir, i annan posibilite pour nou fer ankor travay. E sa, i toultan la pour kontinyen travay dan sa domenn pour nou pouse. La nou pe target partou, konmsi tou lenstitisyon, nou pe fer mannyer nou sey pouse, i annan sa de lobzektif mon ti anvi atenn, se dimoun i aret fer diskriminasyon, akoz en dimoun HIV pa ganny travay, apre si nou ti kapab organiz bann sex workers, fer zot annan lorganizasyon parey LGBTIQ annan. Pandan sa 35 an ki'n pase, in annan bokou devlopman ki'n fer ki zesyon HIV sida in pli fasil an term tretman, prevansyon e swivi. La konmela avek testing, nou kapab fer rapid test. E rapid test kapab ganny fer dan tou bann klinik, health centers piblik, me osi prive. I kapab fer en test, si en dimoun i anvi al fer son test prive, e ou fer son rapid testing, ou ganny test deswit la. Apre bann lezot keksoz ki'n amelyore, parey annan sa progranm mer anfan ki pe dir PMTCT. Pour le moman, sa bann madanm, si zot ganny detekte, si ou vin konsilte, ou ganny detekte ou annan HIV, be avek sa progranm, nou kapab ganny en pti baba ki an bonn sante. Menm si manman i annan, sa pti baba pou an bonn sante, provided ki sa madanm i pran son tretman byen. Dan lepase, si sa madanm ti ganny trouve i HIV pozitiv, otomatikman i ti pou fer en sezaryenn. Me la, avek tou sa bann sanzman, parey nou dir, i annan latizann ki madanm pe pran, i annan son disan ki pe fer. Alor, si son viral load, sa viral load i en tes disan ki mezire kantite viris i ete. Savedir si madanm pe pran son tretman byen, son sarz viral, kantite viris dan lekor i annan i ba, sa madanm pa bezwen fer sezaryenn. Sa madanm i ganny son baba byen. Dan lepase, se apre 18 mwan ki ou ti pou kapab konnen sa pti baba in ganny enfekte oubyen non. Oke? Me pour le moman, i annan bann early infant diagnosis ki, konman sa pti baba ki nou konnen manman i pozitiv, sa pti baba i ne lopital, i annan en tes ki ganny fer lo li, ki mezir again son viris. Apre letan dan en mwan, i repete. So, alafen en mwan, letan nou ganny rezilta disan, dokter i kapab dir sa madanm si sa pti baba in ganny enfekte oubyen non. Si en dimoun i annan son partner, sa partner i annan HIV, in detekte li i napa. Prezan zot pe ganny relasyon seksyel, pi alor i vini pour vin kot dokter pour ganny latizann ki pour ede diminye risk pour li pa gannyen. E nou osi dapre enn nou bann progranm dan CDCU avek lezot azans, dizon Youth Health Centre, Ministry of Youth, and then nou osi al fer progranm osi dan lekol pour sansibiliz nou bann zanfan. Akoz parey ou'n war, nou'n war pour dir seks, debi seks i bokou pli boner ki oparavan. Manrmay pe fer seks 12 an, 13 an, 14 an. Be si 12 an, 13 an, 14 an pe fer seks, e kekfwa laplipar de ka zot pe fer seks ek bann gran dimoun ki pli vye ki zot, ki zot in ekspoze ek en ta dimoun, so i annan risk la, akoz sa bann dimoun kekfwa pa pe protez zot. E la, sans pour ou ganny malad a tre zenn az i la. Konsey Nasyonal SIDA, ki annan rol pour kordin bann progranm nasyonal pour HIV SIDA, in fer sorti son rapor anyel pour lannen 2021. Sorti 27 000 tes an 2019, nou ti redwir pour nou apepre 15 000 tes ek COVID, ek pandemi, tou keksoz ti'n redwir o nivo lasante. E la, nou ti vwar en kantite dekalaz. I ti annan mwens tes ki fer, akoz ti annan mwens dimoun ki pe vin kot lopital. Me par kont ki nou ti vwar bann sosyete sivil ti pli mobilize. E zot, zot ti al plis lo teren, letan COVID ti'n larg en pti gin. E nou vwar i ogmante sorti apepre 5% an 2018. In ariv apepre 24% bann tes total ki nou pe fer, ki bann sosyete sivil ki pe fer. E sa i vreman ankourazan. E en keksoz osi ki sekter prive nou'n vwar i tre komandab, se ki kantite tes ki zot fer, zot in ogmant kantite tes ki zot fer. E pa zis sa, nou vwar ki ler zot fer tes, ler dimoun i al fer tes dan prive, i annan plis poursantaz ki pozitiv, son yield i plis. Se vre, ti annan mwens dimoun ki ti detekte pozitiv an 2021. Ti annan zis 59 an tou pour lannen antye. Me letan nou regard son poursantaz ankor, i 0.4% lakantite tes ki nou'n fer ki pozitiv. Savedir i montre nou si nou ti fer plis tes, si nou ti'n fer plis ki 30 000 tes, nou ti riske ganny plis ki 100 dimoun ki pozitiv. La byento nou'n tande ki bann servis dimoun ki pe viv avek sida pou ganny desantralize dan bann klinik kominoter, ki ou annan pour dir lo la? Desantralizasyon i touzour ogmant akse avek bann dimoun ki bezwen sa servis. E keksoz ki'n anpes nou fer li, i sa problenm se ki sa stigmatizasyon i for dan nou bann kominote. Me nou bezwen ale dan bann kominote akoz nou vwar i annan, an 2021, ti annan 220 dimoun ki ti aret pran tretman. Nou pa'n war zot ankor. E i fer nou kestyonnen ankor, eski si nou ti met sa servis dan kominote, sa dimoun ti'n kapab annan akse? Bann aktivis HIV SIDA i santi ki zot merit ganny konsilte lo sa propozisyon pour desantraliz servis pour bann seropozitiv. Mwan mon krwar pour dir sa plan pour desantralize i bezwen ganny fer. I bezwen ganny fer, i enportan ki ganny fer pour ki i ava annan sa ekitabilite par rapor avek akse, pour akse latizann. Nou'n vwar, menm isi Sesel, nou an vi ki tro formel, kot ou bezwen desann kot en unit spesyalize dan minister pour ou zis ganny en tretman pour maladi, i fer li en pe, i fer li enkonfortab pour bokou dimoun. E menm lo kote larezyon osi, i annan bann pei, parey bann gran pei, parey Madagaskar, par egzanp, kot zot deza pe ganny difikilte pour annan stok latizann, par egzanp. Prezan ki fer letan ou pou dispense sa latizann avek bann servis formel, en kantite dimoun pa vin dan servis. E nou vwar pour dir sanmenm sa, sa to i ogmante kot dimoun ki mor relye avek sida. Eski ou krwar devret annan en survey pour demann sa bann dimoun endividyelman zot lopinyon lo sa servis desantralizasyon? Nou pa pou kapab, par egzanp, fer en desizyon san annan konsiltasyon beneficiary, savedir sa bann dimoun ki pe viv sa maladi, zot menm zot ki benefisye sa servis tretman. Alors wi, fodre annan en konsiltasyon. E mon mazinen en survey petet i pou en bon ide. Sesel in fer bokou lesanz avek pei larezyon dan kad PFOI, en platform Losean Endyen pour HIV SIDA. Moris i diriz PFOI, ki afilye avek lezot lorganizasyon non-gouvernmantal enternasyonal. Sa platform i donn loportinite bann lorganizasyon non gouvernmantal, osi byen ki bann aktivis ki pe travay dan sa laliny, pour premyerman kapab ganny serten kapasite ki zot pou bezwen pour zot kapab delivre. E osi pour nou kapab annan en lavwa rezyonal ki nou kapab share bann expertise, bann best practices, menm parey lo kote procurement bann latizann, parey nou'n vwar dan lepase kot La Réunion zot ti pe fer, e vwala kot li osi i antre. Savedir i en donor at the same time, sa platform, par egzanp, la zisteman pour lokazyon World AIDS Day avek International Testing Week, zot in donn finansman, serten finansman tou bann zil Losean Endyen, pour zot kapab anmenn en kanpanny depistaz, zisteman pour dimoun kapab teste, konn zot stati pour zot trete. Nou pe koz, par egzanp, resers kominoter, nou pe koz servis inovan. Parfwa nou pa pe valoriz petet bann lenformasyon ki sosyete sivil i kolekte dan zot bann travay, oubyen ki zot anmase avek sa bann dimoun. Savedir sa platform li, i facilitate sa. Isi Sesel, nou annan de lorganizasyon ki manm sa platform, sa se HIV AIDS Support Organization, HASO, apre lasosyasyon LGBT. Akoz zisteman, parey ou konnen, nou, ofisyelman, nou lepidemi VIH i konsantre parmi bann diferan group. Alor, sa de lorganizasyon pour lemoman i manm. Depi 2021 ziska 2030, vreman, kwa ki zot pe met ater vizavi sa ki Nasyon Ini in deklare? Nou pe swiv sa bann target o nivo global. I dir ou koumsa ki 95% bann dimoun ki pe viv HIV bezwen konn zot stati. 95% bann dimoun ki annan HIV bezwen lo tretman. E 95% bann dimoun ki lo tretman i ganny trete byen. Nou problenm, nou pa konnen ki kantite dimoun ki pe viv ek HIV Sesel. Pour la senp rezon ki bann kalkilasyon ki l'ONUSIDA i servi, Nasyon Ini i servi, i pa kapab aplik pour nou, akoz nou popilasyon i selman 100 000. I bann estimasyon, i bann zouti ki zot servi dan bann popilasyon par lao 100 000. E i rann li difisil, nou pa konnen. Nou pa kapab fer sa bann estimasyon. Me selman nou konnen, par egzanp, dan bann madanm ansent, nou ti annan 23 madanm, ti annan zis enn ki ti transmet HIV. Nou konnen apepre nou prevalans dan popilasyon i parey pour bann madanm ansent ki si nou servi sa, i apepre 0.4, 0.5%. Me par kont, nou annan nou apepre 1000 dimoun ki pe viv ek HIV, ki konnen zot annan HIV dan popilasyon, ki fer li apepre 1% popilasyon ki pe viv ek HIV. E si sa bann dimoun pa lo tretman, oubyen si serten i aret pran tretman, zot pou kapab transmet dan popilasyon. Konbyen larzan gouvernman i depanse, dizon, pandan sa trwa dernyen lannen, eski sa larzan in fer sa diferans ki nou pe dir? An 2021, letan nou ti konte, ti annan 46 milyon roupi ki ti dedye pour HIV ek AIDS Sesel. E ladan, gouvernman ti'n donn 94%, e leres in sorti an deor, bann partener oubyen dan prive. E sa ki montre nou osi, se ki letan Nasyon Ini i dir nou ki bann proteksyon sosyal i ede anpes en dimoun ganny HIV. Akoz si i annan ase resours, i pa pou al rod dan lot fason. E la kot bann travay seks i redwir en kantite letan ou pe met en dimoun, ou pe donn li bann benefis sosyal. E laplipar larzan ki gouvernman i mete pour anpes HIV, i dan proteksyon sosyal. Nou kou pour tretman in redwir, i mwens ki avan par pasyan. Pandan COVID, nou ti kapab tenir pasyan lo tou tretman, me selman nou pa ti kapab replenish nou bann stok dan en fason parey nou ti abitye fer. Sanmenm sa ki bann depans lo tretman ti redwir. Me mon konnen ek CDCU, zot ti fer zot mye, zot ti pe donn pasyan, kekfwa pasyan pa ti kontan. Kekfwa i donn zot en semenn, de semenn alafwa, i ti annan en fwa ki ti annan en pilil ki pa ti ariv a tan. La, letan COVID in fini, ki gouvernman i bezwen fer son mye, ki i annan tretman toultan, e osi servis laboratwar ki pasyan i kapab fer swivi avek evalyasyon. E par egzanp, kapot, nou distribye o nivo nasyonal apepre en 500 000, 600 000 par an. i enkli bann ki ganny vann dan prive, e sa i pa neseserman sifizan pour sa popilasyon ki nou, nou annan. E si nou ti distribye plis kapot, nou ti pou bezwen plis larzan pour aste kapot. La nou pe konsantre plis lo kapot zonm. Si prezan nou al market sa kapot madanm, nou distribye selman apepre 2000 par an o nivo nasyonal, li kout pli ser, nou pou bezwen bokou plis resours ladan. Alors, letan ou pe demann mwan resours, wi, pour le moman, nou mannyer sa ki nou annan, me selman i pa sifizan si nou le fer plis prevansyon e nou le met tou dimoun lo tretman pour nou kapab ariv zero 2030. That we live in, there are different problems everywhere. War, apartheid, crisis, famine, hunger and pollution, all those are problems of the